Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih sakmangke faslun furudut tayammumi khamsatun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono fasal suwiji furudut tayammumi utawi pira-pira fardune tayammum, hal yang harus dikerjakan di dalam tayammum iku khamsatun ono limo niki satu saja ndak boleh ditinggalkan sebab niki termasuk fardu. Nek ditinggalno siji ae maka tayammumnya menjadi tidak sah. Al awwalu utawi kang awal, yang pertama iku naklut turabi, mindah debu dari tempatnya nduk tanah di atas bumi niku, atau nek wis didekek nanggone nampan untuk orang sakit niku ya, karena dibawa ke kamar terus oleh keluarganya niku debu itu diambil diletakkan di nampan, terus saudara kita yang sakit niku tinggal ngambil dari nampan. Lah niki jenenge mindah, plek teko tempate nampan wau atau dari bumi dipindah nang wajah. Jadi ada proses memindah. Nek mboten enten proses memindah niku berarti wajahe di nyungsepno nang ngone bumi ngoten. Dadi wajahe disosopno ten ngone debu yang ada di atas bumi lah. Ngoten niku mboten tayammum jenenge. Jadi tayammum itu harus ada proses naklut turab, memindah debu dari tempatnya ke wajah, dari tempatnya ke tangan, niku jenenge memindah. Pun asani utawi kang kaping pindho iku an-niyatu, niat. Niate niku nanti ketika mengusapkan debu ini yang ada di telapak tangan dan jari kita itu ke wajah. Ketika diusapkan ke wajah niki ten mriku tempate niat. Niate niku nawaitut tayammuma listibahatis sholati fardhol lillahi ta'ala, utawa malam mboten atik fardhol lillahi ta'ala. Sebagian ulama mboten, sebab tayammum iku gak wajib. Maksudnya gak wajib niku bukan bersuci yang dituju pertama. Jadi tayammum niku kan alternatif, pengganti ketika seseorang itu ndak bisa wudu, ketika seseorang itu ndak bisa mandi, lah gantine niki tayammum. Dadi wajib niki wajib darurat. Sakjane gak wajib. Sing wajib niku nggih wudu utawa mandi. Nek wudu niku hadas kecil, nek mandi niku hadas besar. Lah ketika ini ndak bisa, penggantine niki tayammum. Enten sing ngarani gak usah fardu. Soale sing fardu iku wudu karo mandi ku mang. Ada yang mengatakan ya pengganti fardu iku ya fardu, sing ganteni wajib iku ya wajib. Dadi mboten napa-napa. Nek wis kulino mburine ana tambahan fardhol lillahi taala mboten napa-napa. Sing penting niate niki mboten niat menghilangkan hadas, tapi supaya diperbolehkan untuk sholat. Sholat niku kan ndak boleh ada hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar, ndak boleh. Harus suci. Caranya wudu.
nek hadas kecil. Caranya mandi nek hadas besar. Itu yang betul-betul menghilangkan hadas. Sementara tayamum niki statusnya mboten menghilangkan. Dia itu hanya pengganti wudu atau pengganti mandi niku wau. Karena ndak wudu, karena ndak mandi, aslinya ndak boleh sholat. Supaya boleh sholat, ya sudah, karena ini darurat, tayamum saja. Jadi tayamum niki statusnya mboten mensucikan, sebab debu niku nggih bukan alat mensucikan pada asalnya. Alat mensucikan itu air, digunakan untuk wudhu atau digunakan untuk mandi besar, menghilangkan hadas, menghilangkan najis niku air. Debu niku mboten. Mulane niate tayamum niku mboten oleh nawaitut tayammum li raf'il hadasil, ngoten niku mboten. Beda kali wudu. Nek wudu pancen li raf'il hadasil asghar, nek mandi li raf'il hadasil akbar, untuk menghilangkan hadas kecil, untuk menghilangkan hadas besar. Tapi nek tayamum bukan. Nawaitut tayammuma, aku niat tayamum listibahatis sholati, supaya diperbolehkan sholat. Niku ngoten. Niku mulakne nanggone tayamum niku satu tayamum untuk satu kali sholat atau untuk satu kali fardu. Satu tayamum untuk satu kali fardu. Kenapa? Karena yang namanya izin darurat itu ya sekali. Mosok darurat niku terus berkali-kali. Sudahlah Pak, ini darurat. Ya udah, boleh satu kali aja. Niku darurat. Lah nek berkali-kali niku mboten darurat. Tayamum niki darurat. Beda dengan wudu. Nek wudu koyok ngenten niki jenengan gak batal. Dari sholat maghrib niki jenengan wudune gak batal. Nanti dilanjutkan sampai isya tanpa wudu lagi sah. Tapi kalau maghrib jenengan niku nggawe tayamum, maka untuk sholat isya jenengan harus ambil tayamum lagi, diulang lagi tayamumnya itu. Karena tayamum yang untuk sholat maghrib itu sudah tidak berlaku lagi, meskipun tidak batal. Karena niku wau, tayamum itu sifatnya darurat. Darurat itu ya sekali. Kalau dua kali nggak darurat namanya. Tapi nek wudu mandi niku betul-betul hilang hadasnya. Selama belum batal, statusnya betul-betul suci, sehingga sholat otomatis boleh. Bukan karena diizinkan, karena memang belum hadas, statusnya masih suci. Nah niku niat niku ngoten. Jadi yang kedua, an-niyatu, niatnya itu ketika mengusap wajah, nawaitut tayammuma. Nek mboten apal arape nggih, aku kali ngusap niku lho nggih, sambil mengusap itu jenengan di dalam hati, aku niat tayammum supaya diperbolehkan sholat. Nah niku nek digawe sholat. Nek digawe khutbah koyok khotib ngoten niku. Jadi satu tayamum untuk satu kali fardu. Nek Jumatan niku kan khotib itu dua fardunya. Satu khutbah niku fardu, sholat Jumat wajib ada khutbahnya. Beda kali sholat id. Sholat id niku paribasane gak ada khutbah nggih tetep diarani sholat id. Sholat id niku kan enten 3 macam nih. Sing paling komplit nggih kados nduk masjid-masjid pada umumnya niku. Yang kedua, tanpa khutbah, sholat berjamaah dengan takbir yang 7 plus 5 niku. Rakaat pertama 7, rakaat kedua 5, selain takbiratul ihram niku tanpa khutbah setelahnya. Niku sing kedua. Sing paling rendah, paling sederhana, nggih wis pokok sholat 2 rakaat meskipun takbirnya tanpa ditambahi 7, tanpa ditambahi 5,
niku nggih jenenge salat Id. Misale sendirian di rumah, jenengan ketinggalan salat Id di masjid karena bangun kesiangan, jenengan terus di rumah salat sendiri salat Id, ya gak usah khutbah, wong ijenan mosok atik khutbah. Kesusu iki gak usah takbir 7, gak usah takbir 5, boleh. Nggih, boleh. Nah niku salat Id niku mboten wajib. Tapi nek Jumatan khutbah sebelum sholat niku wajib, sehingga nek khotib niki ketika khutbah itu menggunakan tayamum, maka ketika dia mau sholat baik menjadi makmum apalagi menjadi imam, dia ini wajib tayamum lagi karena niki fardunya sendiri-sendiri. Padahal satu tayamum itu untuk satu kali fardu. Satu kali fardu itu bisa berupa sholat, bisa berupa selain sholat. Misalnya mau menyentuh Al-Quran, aku batal wudhu karena aku sakit, tidak boleh menyentuh air. Ya apa supaya bisa menyentuh Al-Quran, wong batal wudhu, tayamum. Niku berarti aku niat tayamum supaya diperbolehkan menyentuh mushaf Al-Quran, listibahati masil Quran. Nek junub nggih, nek haid ndak boleh kecuali sudah suci, ndak ada air. Haite wis mampet, mau mandi ndak ada air, atau mau mandi badannya sakit, ndak boleh menyentuh air. Mau membaca Al-Quran, wong haid kan ndak boleh meskipun tidak menyentuh, apalagi menyentuh. Membaca Al-Quran itu kan termasuk yang diharamkan kemarin niku. Nggak bisa wudhu karena sakit, bagaimana? Tayamum. Berarti aku niat tayamum supaya diperbolehkan membaca Al-Quran. Ngonten-ngonten niku niate. Jadi yang penting ono listibahah, supaya diperbolehkan terhadap sesuatu yang fardu. Satu fardu, satu tayamum. Kalau sunnah bebas. Setelah sholat duhur jenengan kemudian ba'diyah duhur 4 rakaat, nggak usah tayamum lagi. Yang sunnah 4 rakaat niku 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, jenengan nggak perlu tayamum lagi karena niki sunnah. Ikut tayamumnya sholat duhur tadi itu. Nah niku ngoten. Jadi niatnya ketika mengusap wajah. Ada lagi ulama yang berpendapat niatnya niku ya waktu mindah debu tadi itu. Karena memindah debu itu termasuk wajib, berarti itu awal, itu permulaan. Padahal niat itu kan tempatnya di permulaan. Ada yang mengatakan enggak, sebab Quran mengatakan famsahu biwujuhikum wa aidiyakum. Wajib niku mengusap wajah, itu yang di dalam Al-Quran. Wajib memindah itu sebagai kelaziman, sebagai keharusan, keniscayaan. Jenenge tayamum iku ya kudu dipindah debune niku. Nek mboten dipindah jenenge kebelduken. Melaku sepeda motoran, wajahnya terbuka, kedua tangannya terbuka, musim panas, banyak debu beterbangan, terus kena wajah, kena tangan, niku jenenge mboten tayamum. Wis kena debu kabeh kok padha ae aku mang ya wis niat. Niku jenenge kebelduken. Mulane ana syarat memindah debu. Nah niku ngoten. Yang kedua niat. Yang ketiga asalisu utawi kang kaping 3 iku mashul wajhi, ngusap wajah. Jadi sing apik niku sekali usapan dengan 2 telapak tangan niku. Jenengan ambil 2 ngenten, nggih, plek. Terus dari niki sama batas wajahnya niku sama. Bagian atas niku niki pertemuan dahi dengan rambut niki kados wudu. Nanti bawah sampai rahang bawah niki. Janggut niki. Samping nggih niki. Napa niki? Intil-intil ta mau niki. Niki lho ana pentil titik niki lho nggih. Mentil titik niki lah niki. Niki sekali usap
bisa. Jadi plek terus niki jenengan temokno ngenten. Nah, di atas ujung ini. Semuanya diposisikan di bagian atas wajah kita itu. Plek pun niki pas niki. Jadi niki batas samping wajah, niki batas samping wajah. Insya Allah uang niku nggih telapak tangane sing standar niku. Dengan permukaan wajah dengan gabungan dua telapak niki pas. Mboten sing kecilian niku mboten. Nggih. Insyaallah lumrahe niku standare ngoten. Dadi nek jenengan gabung niki, ujung jarinya niku jenengan gabung, dua jari tangan niki jenengan letakkan di bagian atas pelek niki ana debune kan tangan niki. Lalu jenengan gerakkan ke bawah. Sret roto pelan-pelan mawon. Melewati mata nggih. Melewati mata niku setiap cekungan niki jenengan ratakan dengan usapan niki sampai nanti ke bawah. Sing penting niku usapane rata, mboten debune rata. Sebab nek debune rata mboten mungkin. Kenapa? Karena debu itu sifatnya tidak sama dengan air. Nek air kan saged mengalir, ya, sehingga isok rata. Tapi nek debu niku begitu jenengan tempelkan di bagian atas niku waktu jenengan tarik ke bawah debu niku wis nempel nduk wajah sehingga wajah yang bagian bawah niku wis gak kebagian debu mudhun titik ngonten mawon wis gak kebagian debu tapi niku wis dianggap mengusap karena tadinya telapak tangan ini berdebu sing penting usapane niku rata. Sebab nek sing penting debune rata, mboten gawe ngusap. Gawe cebuk ngoten niku gayung diiseni debu langsung disawurna kaya wong wudu gawe banyu ngoten. Nah niku isok rata, biyo. Wur ngoten isok rata. Bukan itu yang dikehendaki. Jadi yang dikehendaki itu mudah. Kenapa? Sebab tayamum niku darurat. Darurat niku ndak mungkin dipersulit. Mulane nek wudu niku 4 anggota tubuh, wajah, tangan, kepala, kaki. Nek tayamum dipotong 2, dikorting sehingga cukup 2, wajah dan kedua tangan. Kenapa kok cuma 2? Karena ini darurat. Darurat itu ndak mungkin diperberat atau disamakan dengan yang tidak darurat niku gak mungkin. Pasti diringankan, dimudahkan lah. Ngusap niku mudah. Sing penting usapane rata, perkara debune gak rata, mboten masalah. Tapi nek jenengan ngusape niku ternyata gak rata, misale ngusape niki tangane moro-moro dari mata, terus ditarik ke bawah. Sementara dahi niki bathuke niki durung keusap. Ya harus mengambil lagi debu yang baru terus bagian atas tadi kencenge dahine sing durung keusap tadi diusap ulang, diusap lagi. Karena belum ngusap dahine wau. Nah niku ngoten. Jadi maskhul wajhi, mengusap wajah. Sekali saja sudah cukup. Kecuali merasa ngusape niku mboten rata. Ngusape lho nggih mboten debune. Nek debune gak mungkin rata. Niku yang ketiga. Yang keempat mashul yadaini ar-rabi'u utawi kang kaping 4 iku mashul yadaini ngusap tangan loro. Niki katakanlah baju niki wis diwingkis ngoten nggih. Nah niku jenengan ketika mengambil sebab di antara syarat tayamum itu ndak boleh menggunakan debu mustakmal. Jadi tangan yang tadi sudah kita usapkan di wajah tadi niku debune jenengan rontokno, jenengan logrokno, dikentrokno, dikibaskan. Begitu bersih baru jenengan ambil lagi napa debu di tempat yang berbeda dari tempat yang pertama tadi. Jenengan pindah tempat
Nggih, pelek ambil lagi. Karena sunnah mendahulukan kanan, berarti jenengan pakai telapak tangan yang kiri niki. Nah, niki kan jari sama telapak. Yang jari niki untuk sisi luar. Nah, ngenten. Yang telapak nanti niki luar. Nanti yang telapak untuk sisi dalam. Niki luar, niki dalam. Nggih. Yang luar niku kita dengan jari niki, debu yang ada di jari niki, yang dalam niki debu yang ada di telapak niki. Jadi urutannya ngenten, plek, cukup separuh saja niki. Jenengan tarik ke bawah ngenten, terus niki kok roto, jenengan tempelkan semua niki. Jadi posisi jari niki rodok melengkung ngenten niki. Nggih, rodok melengkung sampai ngerangkul napa tangan niki. Sampai sekut jenengan terusno sampai belok. Karena batasnya niku siku. Nek durung belok berarti sekut sing nisor niki ndak kena usap. Jadi jenengan belokno pisan, plek. Begitu wis belok ngenten niki diputer. Lah yang ditempelkan niki. Nggih. Nah niki kok nempel niki. Sret. Nanti jempol ketemu jempol. Tadi kan ten mriki jempol niki kan belum keusap. Nggih. Jempol niki belum keusap lah, nanti terakhir niku jempol ketemu jempol. Sret ngenten. Nanti sebaliknya juga begitu. Jari niki, nah niki ke bawah ngenten. Sampai siku. Begitu belok ngenten niki baru ganti bagian dalam, terus jempol niki ketemu jempol. Ngenten niki sepisan mawon pun cukup. Sekali saja sudah cukup, asalkan jenengan ngeroso usapane niki wis roto. Tapi kalau jenengan merasa tidak rata, terutama biasanya sing samping niki. Samping niki kan mboten kenek kadang-kadang nek jarine napa kurang panjang lah. Ngenten niki kan samping mriki mboten kenek. Nah niku nggih jenengan ambil lagi terus diusap samping ngenten. Ambil lagi diusap samping ngenten. Nah, nggih. Jadi toko samping muter ngenten. Khusus untuk samping-samping. Misalnya nek merasa mboten roto usapane, nek debune mesti mboten roto. Niku tayamum. Penting ngenten iki sawangane wis aku gak butuh tayamum. Oh, pun sampai duwe ati ngonten, engko dicoba karo Gusti Allah dikai lara, mau gak mau harus tayamum. Sebab nek mboten gelem tayamum, lah salate yo napa? Nek ninggalno salat, naudzubillah, nggih, duwe utang salat niku berat. Nek mati niku lho nggih. Nah niku ngoten. Pun niku yang keempat, mashul yadaini ilal mirfaqaini tumeka sikut loro niku wau. Mulane sampai ditekuk, sampai menggok niku, sret menggok niku. Baru diputer telapak tangan bagian dalam untuk tangan bagian dalam. Niku yang keempat. Al khamisu utawi kang kaping 5 iku at-tartibu tertib urut, ndak boleh dibalak-balik. Tayamum harus wajah dulu baru kedua tangan. Nek kedua tangan niki terserah. Yang sunnah kanan terlebih dahulu. Tapi seandainya kiri terlebih dahulu, tayamumnya tetap sah. Cuma kehilangan sunnah. Wonten mawon. Tayamumnya sah. Tapi kalau mendahulukan tangan daripada wajah, mboten sah tayamumnya. Sebab podo wajib niku. Dan tayamum itu harus tertib. Niku at-tartibu bainal mashataini. Setelah wajah baru kedua tangan. Niku ngoten. Pun faslun utawi iki kono fasal suwiji. Mubtilatut tayammumi. Sak mangke bahas yang membatalkan tayamum. Iku salah satun ono telu. Yang pertama ma abtalal wudu'a. Ma barang abtola kang batalake apa ma al wudu'a ing wudu. Maksudnya ngenten,
apa yang membatalkan wudu kemarin yang ada 4 niko, itu juga otomatis membatalkan tayamum. Misalnya keluarnya sesuatu dari 2 jalan, depan kubul, belakang dubur, kecuali mani, ngentut, pipis atau yang lain, wudu batal, berarti tayamum juga batal. Niku ma abtalal wudu. Atau sentuhan kulit laki-laki perempuan sama-sama dewasa, bukan mahramnya, tanpa penghalang, kulit ketemu kulit, wudu batal, tayamum juga batal. Atau tertidur, kecuali tidur sambil duduk sing bokonge nemplek di lantai, wudu batal, tayamum juga batal. Atau menyentuh kubul dubur, nah niku jempok gawe telapak tangan atau jari-jari bagian dalam tanpa penghalang, jempok kelamine utawa jempok dubure, lubangnya itu, wudu batal, tayamum juga batal. Itu yang pertama. Ada lagi yang kedua dan yang ketiga. 2, 3 niki nanti wudu gak batal, tapi kalau tayamum batal. Jadi yang menyebabkan batalnya tayamum itu lebih banyak dibandingkan yang menyebabkan wudu batal. Nek wudu nggih mek siji niki tok. Cuma isine 4. Siji niki isine 4 koyok bab wudu kemarin. Yang kedua, wariddatul lan murtad. Yang kedua niku murtad. Habis tayamum terus mari ngono wis aku wis gak Islam maneh. Naudzubillah nggih. Murtad niku kan ada 3. Ada murtad kategori iktikad, keyakinan, meragukan Allah, meragukan akhirat, gak percaya karo Gusti Allah, gak percaya karo akhirat, niku murtad. Kudu cepet-cepet syahadat. Kok terjadinya itu setelah tayamum? Tayamumnya batal meskipun sudah syahadat. Kalau mau sholat tayamum lagi. Kenapa? Karena tadi sempat murtad. Beda dengan wudu. Nek wudu mboten batal. Selesai wudu, tapi niki bukan untuk dicoba. Niki seandainya saja terjadi pada orang lain, jangan sampai pada diri kita. Mari wudu dadaknan murtad, terus cerita ten jenengan. Aku saiki Islam maneh, iku mang khilaf aku. Tapi wuduku durung batal. Aku mau sholat wudu lagi apa ndak? Ndak usah. Karena wudunya tidak batal, murtad itu tidak membatalkan wudu. Beda karo tayamum. Karena tayamum itu tidak menghilangkan tadi itu. Sifatnya lemah. Kena murtad mawon wis ilang pun. Niku nek murtate cepet, nek murtate suwe kan nggih wudune otomatis batal. Murtad 3 tahun, mosok wudu gak batal 3 tahun, gak mungkin. Pun. Itu yang kedua. Murtad tayamum batal, tapi kalau wudu ndak batal. Yang ketiga, watawahumul ma'ilan nyipto anane banyu. Menduga adanya air. Karena tadi tayamumnya itu tidak ada air. Terusane niki intayammama lamun tayamum sapa wong lifaqdihi krana kesepen banyu. Tayamume karena ndak ada air, musafir ngenten niku lho nggih. Tapi musafir ndo Arab zaman biyen. Nek musafir zaman sak mangke nggih wong numpak pesawat. Terus penduduk niki di mana-mana juga padat, nggih. Walaupun do Arab niku lho nggih. Perjalanan itu kanan kiri rumah penduduk banyak. Nek wayahe salat musala masjid niku nggih kathah. Apalagi untuk Indonesia. Nggih, hampir ndak mungkin sak kemarau-kemarone niku lho nek nduk Indonesia niku kiwa tengen niku sik banyu sik enten. Kemarau kan paling ganggu pertanian ngonten mawon, tapi untuk mandi
Untuk minum niku buatan sampai mati gara-gara ndak ada air, karena sumber sungainya meskipun kemarau ndak pernah kering pun. Kalau memang tayamumnya itu disebabkan tidak ada air, lalu setelah tayamum dia terdengar suara gemercik air, kericik loh, ikulah suara air. Ya napa? Jangan melanjutkan sholat, cari sumber suara air niku, betul ada airkah. Jadi menduga adanya air niku wis tayamume gak oleh diterusno menuju sholat, tapi harus dicari niku. Begitu ada air ganti wudu lalu sholat, berarti tayamumnya niku otomatis batal. Sing penting tidak boleh sholat ketika mendapati dugaan adanya air. Nek tetap sholatnya mboten sah, karena statusnya batal sak durunge ngecek niku, sak durunge ndelok niku. Nah niku 3 yang membatalkan tayamum. 1, apa saja yang membatalkan wudu maka itu juga membatalkan tayamum. 2, murtad. Nek wudu gak batal tapi nek tayamum batal. 3, menduga terdapat air. Nek wudu gak pengaruh, wong wudu justru gawe banyu kok. Tapi nek tayamum berpengaruh, ndak boleh dilanjutkan sholat, tapi harus dicari. Dugaan itu harus dipastikan dulu ada atau tidak ada air. Itu pun kalau tayamumnya sebab tidak ada air, kehabisan air. Tapi nek tayamume karena sakit nggih mboten berpengaruh. Ana banyu ka ana banyu, wong tayamume polahe awake lara, meskipun banjir ya tetap diizinkan tayamum, karena dia memang tidak boleh menyentuh air sholatnya, maka harus dengan tayamum, sehingga ana banyu ka ana banyu tidak berpengaruh. Niku yang membatalkan tayamum. Sampun. Faslun wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.